Jetzt kimmt mei Beitrag, verspetteter Beitrag zum Brexit. Ja, also, die Engländer han zwar raus aus der EU, aber sie haben sich was Boarisches gehalten. Und zwar is des ehr Nationalhymne. Jawohl. Für alle, die's net wissen, die englische Nationalhymne, des is eigentlich a altes boarisches Volkslied und des heißt „Heit, do is Zahltag gewen“. Ja, also des, wo die Leit immer meinen, des is 's Original, des geht so: God save our gracious Queen, long live our noble Queen, God save the Queen. Also do meinen die Leit, des war 's Original. Ja, ja. Des Original „Heit, do is Zahltag gewen“, jetzt werds ihr eich fragen, wie is 's nach England gekommen? Kann ich eich sagen, kann ich eich sagen. Die Kreuzritter, wie auf dem Weg waren zu die Kreuzzüge, die haben ja irgendwo schlafen müssen und Brotzeit gemacht. Die han in eine bayerische Wirtschaft eingekehrt, ja. Und was hat man da früher da in der bayerischen Wirtschaft? Ohne Tablet, Handy, Laptop oder was immer das noch gibt. Da han die Leit, haben sich an Stammtisch hingeguckt. Ja. Und was hast du am Stammtisch da? Am Stammtisch, da hast du miteinander geredet. Aber nicht via Skype. Von Angesicht zu Angesicht, ja. Und was hast du da? Am Stammtisch, da haben die Leit gespielt. Ja, nicht Playstation und auch nicht Xbox, nein, zum Beispiel Karten. Und was haben se nur da? Erstens haben se Mordsgaudi am Stammtisch gehabt, ja, und da haben se dann zum Beispiel auch gesungen, musiziert, musiziert mit sowas, mit einem Instrument. Also wer's nimmer kennt, das is sowas, eine Gitarre zum Beispiel. Und damals haben die Engländer das Lied gehört, „Heit, do is Zahltag gewen“, und dann haben sie sich gedacht, wenn wir heimkommen, jawohl, dann wird das unser Nationalhymne. Das könnt ihr eich anlosen und ihr wisst sofort, warum. Heit, do is Zahltag gewen, jetzt huck ich beim Kartenspielen, war gut, wenn ich gewinn. Mei Alte stampft mir in Boden nei, sollt ich der Verlierer sei, drum dät ich mich narrisch gfrei, wenn ich heit gewinn.